Poukoi nou rod la sékirité ? Poukoi la sékirité lé tèlman inportan pou nou ? Si na poin in afèr i rékonfort aou, ou lé dan in ti zone de konfor é ke tout va bien, si nou na poin sa, akoz nou lé toultan nèrve ? É i fo absoliman nou néna sa toultan, toultan, toultan. Oua, ne pa avoir sa toultan, toultan la, ébin, sé sa ki fé ke out santiman de pèr, i sava an vri. Parske sé in afèr ke ou pé pa avoir la sékirité. Na poin de sékirité. La sékirité, sé in afèr ou fabrik. Lé pa in afèr lé vré. Sé in afèr ou la fabriké parske ou la pèr èt dan linsékirité. Linsékirité i fé pèr aou. Donk ou rod in afèr pou toultan protèz aou. Mé de koi ou la pèr ? De koi i fé pèr anou tan ke sa kan nou lé dan linsékirité ? Kosa i pé ariv aou ? Parske la vi, ou rogard bien, sé toultan linsékirité. Ladan néna tout. Na le bien, le pa bon, le mové, lagréab, le dézagréab, la poin de sékirité, na mèm la mor. O bout d'in moman, na in afèr va baskilé é i fodra ou aksèp. Amoin, mi di, néna in bonpé zafèr nou aksèp pa, nou rogard pa, nou konpran pa, é nou vé pa konprann, sé akoz sa mèm, nou la pèr. Nou la pèr de nout lignorans. Nou konpran pa lé zafèr, é lé zafèr ke nou konpran pa, i fé pèr anou. Ou la fine romarké sa, ke ou la pèr de sat ou koné pa. Donk, la vi ke nou néna, sé in afèr nou vé protézé. Mé la vi ke nou néna, nou pé pa protézé sa. Sé in afèr ke lé toultan antrin sibir tout sort de shanzman. É sé sa le problèm, sé ke nou éséy trouv in moiyin pou stabilizé sak nou apèl la vi. Tout sat i semé andan ou la, tout lémosion, out pèr, out zangois, tousa, ou shèrsh a stabilizé sa. Alor ke sa, sé in afèr natirèl. Sé la vi ki semé konmsa. Sé sirtou out lignorans de ne pa savoir sak i ariv la, tout sat i ariv an ou la, sé sirtou sa ki fé ke ou la pèr. Parske ou koné pa ousa i sava amenn aou. Donk, ou préfèr aranz in afèr pou pouvoir avoir in ti zone de konfor ou dépas pa la frontièr ant sat ou koné é sat ou koné pa. Ou vé rès ladan. Le mond de tout sat ou la aki, de tout sat ou la koni, tout sat i rékonfort aou, tout lé référans ke ou néna, ou gard sa, ou la fine aprann, tout lèkspérians ou vé gardé. É sa, on diré, i donn aou in pé de rékonfor. I fé viv aou apépré korèkteman. Ou lé pa dan langois pèrpétièl de out lignorans. Parske néna dé zafèr ou koné é ou gard aou de rèsté avèk sat ou koné. Parske kan ou lé dan in afèr ou konpran pa, ébin, ou lé fas a in dilèm la. É si ou konpran pa li, ébin, ou va fuir lé zafèr. É la, nou lé antrin dir, alé oir si ou pé rogard lé zafèr konm li lé. Afront sat néna. Di pa lé bien ou lé pa bien. Zis aksèp ali. Aksèp de regardé. Aksèp d'èt atansioné a sa. Parske nout latitid toultan, sé de fuir. Parske nou konpran pa. Nou vé pa voir ali. Nou la pèr. É la pèr i anpèsh aou de regardé koi néna. É parske ou la zamé regardé, ou koné pa kosa néna. Donk ou rès ignoran. Sé sèlman kan ou briz out pèr, la pèr d'avoir pèr, parske na poin rien la ariv aou, mé ou la pèr d'avoir pèr de in afèr ki fé pèr. Donk ou lé dan in sistèm la, ou blok aou mèm. É la, nou lé antrin dir, aksèp de regard lé zafèr. É afront la réalité. La réalité de sak néna la. É kan ou afront la réalité, bin, ou pé voir koi néna. Le sèl problèm avèk nou, sé ke nou la tèlman pèr, nou la été tèlman formaté pou dir anou non, fé pa rien, rès la, parske lé tro danzéré. Donk nou lé abitié a obéir a la pèr. La pèr, i fé aou, i fé ke ou lé obéisan. Ou lé obéisan a tout sak i pé dir aou. Dir aou fé konmsa, fé pa konmsa, fo èt zanti, fé sa, fé si, fé plézir, i fo réisir. Bin, si ou fé pa sa, i kré aou dé pèr. Tout lé zapréansion ke ou néna, sé in afèr ou invant. É ou vé pa regardé an fas kosa ou la invanté. Parske sak ou la invanté, i frèn aou pou alé odela de sak ou koné. Parske sak ou koné, i fé plézir aou, ou rès andan la. Kan ou lé dan le koni la, bin, ou lé relax la. Parske ou lé avèk sak ou koné. Mé la, nou lé antrin dir, èske sé posib d'alé viv avèk sak ou koné pa é aprann koi néna? Mé pa toultan avoir la premièr réaksion, sé la pèr, é la pèr ou fui dirèkteman. Ou regard pa kosa néna, ou fui. La plipar d'ant nou, sé sak nou fé. Nout pèr, i fé angaz aou si in shemin ou ou komans révé dé zafèr pou fabrik in idéal. É ou viv avèk lidé ke ou néna, é lidé mèm i rékonfort aou. Parske tousa, parske ou vé pa alé afront lé zafèr, regard lé zafèr an fas. Ou voi pa la réalité, donk ou invant in réalité ke ou fabrik, mé an fèt, sak ou la invanté, i égzis pa non pli. Sé zis in afèr pou rékonfort aou. Donk, si ou la pèr, di aou bien ke la plipar, 95 % de sak ou la pèr, lé pa réèl. Lé pa in afèr ki égzis vréman. Sé in afèr ke out pansé, i fé, i tourn dan out tèt é i frèn aou pou pa alé la, dan sèt direksion-la. Poukoi ? Parske nou la pèr d'in afèr ke va ariv anou. Koné, kan ou lé pa malad, mé in afèr i fé pèr aou si ou tonm malad. Donk ou lé toultan dan la pèr de tonbé malad. Donk ou fé atansion toultan, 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 mé ou lé pa malad. Ou lé mèm pa malad, ou komans avoir pèr d'èt malad. É la, nou lé antrin dir, la pèr lé parèy. Na poin rien pou avoir pèr. Mé out tèt i fini rakont aou plin zistoir. É lé zistoir ke ou rakont aou, i frèn aou. Akoz sa mèm, nou, nou rès dan labitid é lé trin-trin. Ou koné, nout vi, ti vi monotone ke nou yèm toultan la, ébin, nou lé limité ladan, nou. Parske nou vé pa afront rien d'ot ke le plézir d'èt dan la sékirité. É nou la konstrui anou in monn de sékirité. Tout sak nou viv, sé pou mèt anou an sékirité, pou bardaz anou de règ, de barièr, d'idéal, de tout sort zafèr pou fé rès aou dan sat ou néna. É sat ou néna, ébin, i kondann aou, parske ou retrouv aou an prizon, la. Akoz dé mir ke ou la fé. É lé mir, sé out pèr. Out pèr, sé ou mèm ki rakont aou kosa néna. É out pèr i rakont aou ke i fo pa alé laba parske néna le vilin lou. Hein ? É donk, ou bouz zamé de out ti anklav ou ou san aou an sékirité. É ou san aou an sékirité avèk out labitid, out trin-trin. É ou voi, kan ou viv in vi konmsa, avèk labitid é le trin-trin la, bin, ou ignor vréman la vi néna dèrièr tousa. Parske dèrièr out pèr, imazine ou la pa pèr. Kosa ou pé voir dèrièr la ? Néna in monn ékstraordinèr. Mé ou ariv pa alé èksploré sa, parske ou rakont aou zistoir. Parske si ou la vi sak néna, bin, ou pé aprosh aou zantiman, a tatonan, épi fé atansion, parske ou néna de lintélizans kanmèm, ou rant dedan. Mé le fé ke ou rakont aou zistoir, ou la mèm pa sèt démarsh. Ou lé toultan antrin de fuir lé zafèr. Kisa ou kroi ou fui la, kan ou fé sa ? Parske kosa néna pou dékouvrir, finalman ? Odela de tout pèr, kosa néna ? Néna in afèr, lé gran, biensir. Lé imans. Konm in rien, in néan. Na poin rien ou koné. Sé in gran vid. Sé sa i fé pèr. Parske se gran vid la, bin, sé ou mèm. Ou vé pa rankont aou tèl ke ou lé. Ou vé rankont aou konm ou i èmré ke ou lé. Donk ou rakont aou in zistoir si ou mèm, é ou di, moin, moin lé konmsa. Ah, moin, moin lé zanti, moin lé sesi, moin lé sela, moin lé shèf d'antrepriz, tousa. É tousa, i rékonfort aou. Donk ou vé pa konèt kisa ou lé. É tout out vi, la plipar de tout sak i pasé, le monn la di aou, i fo pa alé dan la direksion ou koné pa. Rès dan sak ou koné. Aprann koman i fo fé pou métriz sak ou koné. I fo réisir a itilizé tout sak ou koné. Konmsa, ou sra for. Ou nora de lasirans. Donk, i aprann aou koman èt sir de ou mèm. Ou devien in moun. Ou devien for, notèr, notab, rish, for, gran, éro. Ou devien sa. É ou pran de lasirans. É ou kroi ke ou lé sové, ou la. Non ? Na poin pèrsone lé sové la. La ou lé dan le leurre, dan lilizion, ou rakont aou in zistoir si ou mèm, é le zistoir ke ou rakont aou si ou mèm, i rékonfort aou. Mé kisa ou lé ? Ou lé pa tout sak ou vé èt, sak ou vé èt, i égzis pa, sa. Ou invant. Parske ou la bezoin de rékonfor. Sak ou lé, sé in afèr ke ou lé anfas la, ou vé pa voir, ou vé pa toushé, ou lé toultan antrin de fuir. É tout sak ou rakont aou, sé out pèr, i anpèsh aou d'alé la, d'alé èt sak ou lé. In afèr inkoni, in afèr gran, in afèr imans. Parske tout out vi, tout la bann la rakont aou, alé pa laba. Parske lé danzéré. Parske ou sra pli émé, ou sra pli avèk nou. Nou i èmra pli ou parske ou lé parti. Isi, sé la sékirité. Nout sosiété ke nou la fé rès la. Sé sa la sékirité. Alé pa rod la joi, lamour, la pé avèk lé pti papiyon partou. Rès la. Lé an sékirité la. Larzan i donn aou sak ou la bezoin. Ou nora out kaz, out mézon, out ti fami. Ou sra bien la. Mé alé pa nilpar ayèr. Sort pa de la, parske la, si ou sort de la, ébin, an fèt, la sosiété ke nou lé, bin, i éfondr. Parske la sosiété lé bazé, tout lé bazé sur sak tout i fé égzisté. É nou fé égzisté le sosiété, le zone de konfor ke nou néna, bin, parske nou la pèr. É donk, toultan, i pèrpétié parèy. É la, antrin di aou, rès pa tèr la, alé oir kosa néna ayèr. Défi out pèr. Défi sat néna la ke ou vé pa voir. Lé pa évidan, mé kan ou la konpri ke néna in afèr lé kashé aou, sétadir in trézor lé la, dèrièr la, dèrièr la pèr, néna in trézor, té. Se trézor, ou koné pa koman i lé, mé ou pé santi ali, parske lé iné dan shakinn d'ant nou. Nou pé santi néna in afèr dèrièr laba. Akoz sa mèm, néna toultan in afèr i pous anou pou alé oir kosa néna, la libèrté de kosa néna kan ou lé lib de out pèr. Néna in afèr i pous aou la. Nou koné tous kosa i vé dir sa. Alé rodé toultan, mé an déor de sat nou koné. Mé toultan ou lé anfèrmé, ou anpèsh aou, ou devien ou mèm out prop lènmi, parske ou rakont aou dé zistoir, é lé zistoir ou rakont aou, i fé pèr aou. Donk ou sava pa. Ou rès dan la sékirité ke la ofèr aou. La di aou, sé isi la sékirité. Avèk tout sat ou la apri, out ti monn, avèk tout out konfor, sé sa la sékirité. Donk nou la pèr de ne plus avoir ce confort-là. Parske kan ou la pi sa, bin, ou lé angoisé. Kan ou la pi sa, ou lé angoisé. Poukoi ou lé angoisé d'apré ou ? Bin, parske ou lé fas a in afèr ou koné pa. É se zafèr-la, de tout fason, li va revenir dan langois ke ou nora. Parske toultan, ou va pèrd out zone de konfor. O bout d'in moman, ou sra oblizé d'alé voir kosa néna. La vi va mont aou sat ou vé pa voir. In moman dan out vi, ou koné, lé sèl zandroi ke nou arèt, sé devan in katastrof. Kan na in katastrof, nou la anvi de arété é réfléshi in kou, kosa la fé ? Poukoi nou viv konmsa ? Koi la arivé ? Fas a la mor, nou arèt asé lontan pou èksplor odela de nout krint. Sé sèlman dan sé moman ou ou arèt kozité dan out tèt tout lé zafèr ki fé pèr aou, ke ou pé voir ke na poin rien ki fé pèr aou. Néna in afèr la, ke sé in trézor. Mé ou la zamé voulu voir, parske tout la bann la fini di aou, non, n'y va pa. La fason de viv, sé konmsa. Dopi ou lé pti, di aou, va lékol, aprann bien, tu auras une belle voiture, une belle maison, tu seras heureux. Toultan lé konmsa. É tout la volonté kolèktiv i anpèsh aou d'alé laba. Parske la kréé in sistèm de barièr ki lé nos peurs, nos règles, nos angoisses. É la di aou, non, i fo pa alé odela de tousa. Parske odela de tousa, si ou la konpri kosa néna dèrièr tousa, ébin, nou pèrd aou. Le konformism, i pèrd aou la. Parske ou lé lib. Ou lé libéré de se monn ki anprizone aou. Ou voi, la pèr, sé nou mèm ki fé. Na poin pèrsone va fé ariv aou in afèr, parske sak ou lé, na poin rien i pé ariv aou. Sat ou néna, sat ou vé, kan ou lé konmsa, kan ou vé dé zafèr, kan ou vé la zone de konfor, néna in afèr va ariv aou la. Parske ou va pèrd. Parske lé pa in afèr vré. Sé in afèr ou fabrik. É ou lé antrin défié la vi, parske la vi, sé sat néna, mé pa sat na poin. Si ou konstrui in vi pou ou, la konstriksion de la vi ke ou la fé, bin, sé avèk out tèt ke ou la fé, out limazinasion. Mé la poin rien i égzis konmsa. Lidéal, sé pa in réalité, sa. Sé in afèr ou invant. Ou invant in vi idéal parske ou la kréé in monn de pèr, parske ou néna plin de barièr, é ou invant aou dèrièr tousa in vi idéal. Parske lé monotone, le vi ke ou néna dan out prizon la. Se vi idéal ke ou néna dan la prizon, lé monotone. Donk ou invant plis é plis é plis. Ou néna dézir. É toultan ou lé antrin éséyé d'aranzé sa. Parske toultan la trann, se lé zafèr i éfrit. É out pèr i anpèsh aou d'alé odela. Donk ou kré touzour plis é plis é plis de sékirité, mé le sékirité an mèm tan i éfrit, i éfrit. Na poin. Donk ou lé toultan fas a ou mèm. Ou pé pa fuir. Inposib, mon gars. I fo ke ou brav out pèr, brav out barièr, brav tout sak ou koné, tout lé konklizion ke ou néna, ke la donn aou in éspès de rékonfor. Tout sa, i fo kasé. Kas la shèn de tout sak ou koné, de tout sak ou viv, de tout lé zabitid ke ou lé dedan, la lozik de la sosiété. Tout sa, i fo kasé sa. Pou alé voir, odela de tout sa, koi néna ? Néna la libèrté. La libèrté, out léspri i pé èksploré dan sat ou koné pa, dan linkoni. É linkoni la, lé infini, na poin de komansman, na poin de fin. É sé la le trézor de ou mèm. Ou lé sa. Ou lé la libèrté. É ou lé toultan antrin d'aprann in afèr. Mé ou vé pa, parske néna la pèr i anpèsh aou. Donk ou aprann pa. Ou la pèr. Ou la pèr ke si ou rankont in afèr laba, ébin, ou nora pi sat ou la fine gagné. Sé sa i fé pèr anou. Parske nou vé gardé sak nou néna. É sé pou sa, tout lé règ ke nou néna, bin, i anpèsh aou. Donk, ou lé toultan dan la méfians, dan le bezoin de kèlke shoz pou rékonfort aou, ou antrin rod in sovèr, ou rod in moun pou ni èd aou, ou rod in moun pou akonpagn aou, ou shèrsh in béki, koi, parske ou gingn pa marshé tousèl. Ou la pèr marsh tousèl. Parske ou koné mèm pa, ou gingn pa marshé tousèl. Ou rod béki toultan. Toultan ou lé antrin marsh avèk béki. É la, la antrin di aou, la pa bezoin, ou lé an bone santé. Ou gingn marshé avèk out dé pié. Donk, ou la pa bezoin de rien. Mé out pèr i fé kroir aou la bezoin moun, parske ou vé pa alé laba. Donk, ou gingn pa èt sat ou lé. Sat ou lé pou de vré. Sat ou lé pou de vré, bin, néna in gran intélizans, in gran libèrté é in gran joi. É tu voi, ou la pèr d'èt joyeux. Ou la pèr d'èt kèlkin ki èm. Ou préfèr atann ke kèlkin i vien i èm aou. Donk, ou lé toultan dan latant de kèlke shoz. É kan i vien pa, bin, ou rakont aou dé zistoir, kosa la arivé, é tousa i fé pèr aou. É si i ariv pa, koman mi fé ? Si le prins sharman i vien pa, mon Dieu, moin sra foutu. Koné koman i lé. Sé tout sé zistoir ke nou rakont anou ki fé ke nou lé maléré. Parske nou frèn nout lélan natirèl pou alé èksploré. Out lélan lé natirèl, sa. Sé in èksprésyon ki vé sortir, ki vé s'èksprimé, ki vé doné sat néna, la boté ke néna dedan. I vé distribié. Sé sa ke ou lé. Mé néna in afèr i anpèsh toultan sa. Sé sat ou rakont aou. Out lidé, out pansé, out konklizion. Tousa dan out tèt la, bin, le pir ènmi lé la. I fo ou konpran kosa néna andan la. Koman li fé pou anpèsh aou d'èt vré, d'èt lib. Mé néna la libèrté. Mé i fo ou réaliz koi i anpèsh aou. Se mashin ki fé an sort ke ou gingn pa alé, parske ou lé fréné, ou lé anprizoné dan in monn ke ou la fé ou mèm. koné, néna de la libèrté. Mé la libèrté na poin dan la prizon, rienk an déor de la prizon. Fo ou trouv le shemin. Na poin pèrsone i pé fé sort aou de la. Na rienk aou i gingn fé le pa, parske sa, out prizon la, sé in prizon virtuèl ke ou la fabriké, mé na poin de mir, na poin de baro, na poin rien, néna zis out lidé. É le lidé k'ou la fé, bin, i anpèsh aou d'alé laba, d'èksploré, d'èt joyeux, d'èt lib.